Ia, a lea ua taunuu mai loa ma le tatou polokalame. Manaia le polokalame lea a Toto. Malie lava. Malie lau Afioga mo fuafuaga foi lea mo aoga o lo o alo atu ai mo lenei vaiaso. Manaia tele. O le, ia, ma aemaise foi le tapenaga a matua. Ia, aua o le polokalame lenei, e amata i le aso Lulu o lumanai, e tau i le aso Toonai. Ia, e fia aso, Lulu, Tofi, Falaile, fa aso. Fa aso. Ia, e i ai tapenaga mo aoga. Ia, tonu lava o aoga latou o lo o malamalama i ai, ia, e tapena faatasi ai le auala o fanau e o i pasi. Ia, e i ai foi auala o lo o faapea ma kāpaka ma tulaga faapena e tapenaina. Ia, ae tatau ona malamalama lelei oe tama ma tina, ia, aua foi le tapena atu o fanau, ia, i lea faamoemoe. O lea o le a malauina atu, ia, uma ona lau e au le isi laupepa lau atu e le fetalaiga ia Tootoo Manino. Polokalame lea ua uma ona tuuina mai, o le faasoloina o polokalame o aso taitasi, amata mai le aso Lulu, le aso 2 o Aperila, pe a pule alofa le Atua e momoli atu lo outou soifua ma so matou ola. O le aso muamua la lea, o le aso tautalaga, tauvaga tautalaga i le Malae o Samoa 2025, lagolagoina e le Matagaluega o Tagata Pasefika, faafoeina e le Faalapotopotoga o le Fotu o Malama Association. Polokalame o le Aso Lulu, aso 2 Aperila 2025, Malae o Faafiafiaga Faa-Samoa Manukau Sports Bowl. O le 8 le taeao, ia, tatau ona taunuu uma sui tauva mai aoga taitasi. Le 8 le taeao o le Aso Lulu. Na ua tau outou uma ona taulimaina e faiaoga, ia ma i latou organizers i aoga taitasi, ia, ia le pepa lenei, ia aua le tapenaina mai o fanau. 8 taunuu uma sui tauva mai aoga taitasi. O le Komiti Faafoe, Faafesootai, le Tofa ia Lemoa Henry Fesulua'i. Ia, afa le 3, afa le 8, sorry, o le lotu amata. O le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Sooalo Tagaloa Tupu Lilo Iosefo o le a taitaia ia le lotu amata e usuina le vii o le fua o Samoa. Ta le 9 o le ava o le feiloaiga. Ia, o le o le Malo Usu, Kolisi o Papatoetoe, o Malo, o Aoga Tauva, Folafolaava, sui mai ia Rere College, Laugatali, sui mai Mangere College. Manaia la le vaega lea o le ava lea e maimoa ai foi Samoa, matua o lo o o e tapuai tauvaga talatalaga a fanau. Afa le 9 faapaiaina o ipu ma faailoga o le 2025, o le 10 le taeao, malologa o le taeao. Afa le 10, amata tauvaga tautalaga tausaga 11, ma o le fofoga o le aso o le susuga ia Timo Morisa. Faafofoga mai la lea la lau atu e le fetalaiga ia Tootoo Manino, sui tauva mai le tausaga 11. Ia, o le o sui ia tauva mai aoga taitasi, ia faatasi ai foi ma latou ulutala, ia aua le tapenaga foi o le tautalaga po o lauga. O le sui tauva muamua o le susuga ia Alele Singh mai le aoga maualuga a le Kolisi Papatoetoe. O le ulutala ua faapea, e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia mo ataeao. Sui tauva lona lua o le susuga ia Alex Ugapo, Ugapo, ia mai le aoga De La Salle College, ia po o le Kolisi a De La Salle. E faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia mo ataeao. Ia o ulutala lava ia e tasi o lo o faagasolo mai lava i le sui tauva muamua seia oo i le sui tauva lona lima. Sui tauva lona tolu o le susuga ia Fausitina Tiatia mai Otahuhu College. Ia, e tapena mai ai lana lauga tautalaga, ia, i le ulutala foi lena e tasi. Sui tauva lona fa, Ioana Lauvale, ia, mai Sir Edmund Hillary Collegiate, ia, i le tapenaga foi i le autū lava le tasi. O le sui tauva lona lima, o Kelly Tauvale, Kelston Girls College, i le autū foi lea e tasi. Sui tauva lona ono, o le susuga ia Linda Tuvaifale, mai Onehunga High School. O lana autū, aua lana tapenaga, o a aafiaga o upega o fesootaiga lautele i lagona ma uiga faaalia i tagata o le Pasefika. Sui tauva lona fitu, Mahine Elizabeth Taliai mai le Aoga Maualuga a le Kolisi a Tangaroa i le autu e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo mo se lumanai mo a taeao. O le autu lava le tasi o lo o tauaveina i sui tauva o lo o sosoo mai, sui tauva lona valu, a ma Margaret Ia, Marguerite. Margaret, Margaret, Siumu mai le Kolisi a Magele i le autu lava le tasi, sui tauva lona iva, ia o Mataitusi Pesamino, Manurewa High School i le autu, ia pe faapefea ia ona ola ma faatino i le taimi nei ia le measina tuufaasolo. Sui tauva lona 10 o le susuga ia Mayday Rina Brighton, Papakura High School. Sui tauva lona 11, Selen Tima, Christian School, ia i le autū foi lena tasi. Sui tauva 12, Thomas Li'a, mai le aoga maualuga Mount Roskill Grammar School, i le autū foi le tasi. O a aafiaga o o ou tagatanuu ona o faafitauli i le fale o nonofo ai, ae po o a foi ni tulaga e tatau ona faia. Ia, ese la le autū lea, ia i sui tauva ia e lua, o le susuga ia Thomas Li'a mai Mount Roskill Grammar, ia aemaise foi le susuga ia Soro Masoi mai Sacred Heart College i le autū lava le tasi. Sui tauva lona 14, Lonia Paese mai James Cook High School i le autū e faapefea ona ola ma faatino i le measina tuufaasolo. Sui tauva mulimuli o le taumulisaga lea, o po o le tauvaga lea a lauga po o tautalaga a le 11 o le susuga ia Juliet Pesamino Afoa, Auckland Girls Grammar School i le autū o aafiaga o upega fesootaiga lautele i lagona ma uiga faaalia i tagata o le Pasefika. Malo, malo faafetai o i latou la na o le tausaga 11. Afa 11 i le taeao o le Aso Lulu, o le tauvaga tautalaga tausaga 9. O le tausaga 9, o i latou nei o le a tauva ai. Muamua o Sedlan Pauli Tuivaiti, Waitakere College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Lona lua o Adele Fogi, po Adele Fogi, mai Tangaroa College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Lona tolu o Hope Neriah Rokeni, mai St Mary's College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. O tusa o ulutala na e fai ai la tautalaga. Lona fa, Salote Fagasua, mai Sir Edmund Hillary Collegiate, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Lona lima, Palantina Satele, mai Papakura High School. Aisea e tāua ai le tauvaga o faafiafiaga o aoga mo tupulaga Pasefika? Manaia foi le le ulutala a Sialii. Aisea e tāua ai le tauvaga o faafiafiaga o aoga mo tupulaga Pasefika? Lona ono, o Cecilia Amerika mai Otahuhu College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Lona fitu, o Janessa Calham mai Mount Roskill Grammar School. Aisea e tāua ai le tauvaga o faafiafiaga a aoga mo tupulaga Pasefika? Lona valu, Angelica Taylor mai Mangere College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Numera 9, o Leopold Carter mai James Cook High School, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Ma le lona 10, o Aise Paleso'o, De La Salle College, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Ia, ona malōlō loa lea mo malōloga o le aoauli. Ta le tasi, tauvaga, tautalaga, tausaga 10. O le Aso Lulu lava lea, a. Ia, mani lava. Ia, lea la ua oo atu ia oe. Ia, o le tausaga 10, ia, o sui tauva nei. Miracle Mate Oneata, mai le aoga Waitakere College, ia, po o le Kolisi a Waitakere, ia, o le autū, po o le ulutala, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Sui tauva lona lua, ia, o Soalepule, Soalupe, sorry, Fale Maiava, mai le Kolisi Maualuga i Manurewa, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Sui tauva lona tolu, Imakulata Tuiafiso Se Ernman, ia, o le autū, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Sui tauva lona fa, Tapu Tulolo, mai Tangaroa College, O lana ulutala, aisea e taua ai le tauvaga o faafiafiaga o aoga mo tupulaga o le Pasefika. Sui tauva lona lima, a Tamara Florence Autagavaia mai le Kolisi o Otahuhu, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo le autū. Sui tauva lona ono, ia, o le susuga ia Isamaela Luke Emau Tupai mai Kelston Boys High School, i le autū o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Lesina Tavita Lamositele mai James Cook High School, aisea e taua ai le tauvaga o faafiafiaga o aoga ma tupulaga Pasefika. Sui tauva lona valu, Sarah Lei Mareko, oi Mareko, Kelston Girls College, ia, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo le ulutala. Sui tauva lona iva, Penani Penani mai le Kolisi a De La Salle, ia, i le autū lava le tasi o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Sui tauva lona 10, Natasha Suiki mai Papakura, Suiki mai Papakura High School, o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. 11, ko Mary Maanaima Matautia mai le Kolisi o Magele i le autū o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. 12, sui tauva 12, o Mora Tavui, ia, mai le Kolisi o Onehaga i le autū o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Sui tauva lona 13, o Joey Breed, mai le Kolisi o Pakuraga i le autū lava le tasi. Sui tauva lona 4, o Zay Mati, ia, mai le Kolisi Aoga Tamaitai, Auckland Girls Grammar School, i le autū lava le tasi. 15, ia, o le susuga ia Chris Seumanutafa, mai le Kolisi a Avondale, i le autū aisea e taua ai le tauvaga o faafiafiaga o aoga ma tupulaga Pasefika. Sui tauva lona 16, o le susuga ia Vaa Tauati, mai le aoga Mount Roskill Grammar, i le autū o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Ma le sui tauva mulimuli mai le tauvaga lenei a le tausaga 10, o le susuga ia Easter Matautia, ia, mai le aoga a Henderson High School, i le autū o la'u gagana, o la'u measina tuufaasolo. Ia, ona see atu loa laia, ia, i laugatoni pei ona taua. Malo. Malo lava. O le aso Lulu la lea. Ah, o le aso Lulu la lea. Ia, aemaise foi le faamoemoe o le aso Tofi a lau Afioga. Ia, faafetai. O le, o le o toatele o le vasega lea. Toe 17 i latou o le a tauva i vasega 10. Ia, o le Aso Tofi, tauvaga tautalaga i le Malae o Samoa 2025, lagolagoina e le Matagaluega o Tagata Pasefika, faafoeina e le Faalapotopotoga Foto Malama Association. Polokalame o le Aso Tofi, aso 3 o Aperila 2025, o le 8, taunuu uma sui tauva mai aoga taitasi. Komiti faafoe, Tofa ia Lemoa Henry Fesuiai. Afa le 8, lotu amata le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Sooalo Tagaloa Tupu Lio, Lilo Iosefo. Pastor, lotu amata, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Sooalo Tagaloa Tupu Lilo Iosefo. Susuina o le vii o le fua, afa le 9 o le agatonu, Papatoe High School e faatinoina, afa le 9 amata tauvaga tautalaga tausaga 13. Fofoga o le aso, susuga ia Timo Morisa. E lau e au. Ia. O le o suafa la ia o i latou tausaga 13. Oka. Manatua la, ia o tausaga tama matua. A. O le e o le faatausaga faaiu lea pei ona silafia, ia o le a matagofie le le tauvaga. O le muamua, Lesina Tapuitea Eliako, Elikapo, Lesina Tupaitea. Ia, o suafa ia o lo o tuu mai i le lisi, faamalie atu. Lesina Tupaitea Elikapo, Mangere College. Faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia mo taeao? Ia, o le autū lena, po o le ulutala lena mo le toalima lea la lau atu. Lona lua, Danica Kopelani mai Onehaga High School. Numera 3 o Sharita Fuapau Manase, Pakuranga College. Penina, numera 4 Penina Talaia mai Glendowie College. Ma le lona lima o Montesa Masaga mai Avondale College. O i latou uma nā lea la tauvā i le ulutala e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. Numera 6, Allan Niueli ma Roscoe Grammar School, o aafiaga o ou tagatanuu ona o faafitauli i fale o nonofo ai, ae po o a foi ni tulaga e tatau ona faia. Manaia nai vaega ia. Lona fitu, Sharon Iulio, Tagaloa College. E faapefea ona ou ola ma faatino ia pei ona faafofoga mai i le vaega muamua. Numera 8, Susana Ruaporo, Kia Ora, o Kia Aroha Campus. O le vaega lea e tasi, faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. Numera 9, Faith Tuifao, Otahuhu College, mea e tasi, o le ulutala e tasi lea e faapefea. Numera 10, Barry Fau, Alfriston College. Ia, o aafiaga upega o fesootaiga lautele i lagona ma uiga faaalia i tagata o le Pasefika. Manaia. 11, Adeli Faavela, James Cook High School, ia, e tutusa i laua ma, le, ma Barry. 12, Olina Asiata, Epsom Girls Grammar School, faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau mea sina tuufaasolo mo se manuia e, mo a taeao. 13, Vaolele Soli, Manurewa High School. Ia, o le auga lava lena e tasi e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei. 13 o Vaolele Soli, Manurewa High School, o lena lava. 14, Sherry Ronalisa, Sherry Ronisa Iosefa, Selwyn College, e talanoa mai i le aafiaga tagatanuu ona o le faafitauli i fale o nonofo ai. 15 Moetoa, Waitakere College, faapefea ona ou ola ma faatino i taimi nei lau measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. 16 Charlotte Tolaivao, Toia i Vao. Charlotte Toia i Vao, Kelston Girls College, o le auga lava le tasi. 16, 17, Ethan Siaosi, De La Salle College, auga lava le tasi. 18, Janetina Saipele, Papatoetoe High School, o le auga lava le tasi. Ma le faaiuu, nese fuainumera, ma le 19, Alesana Lilomaiava, Sir Edmund Hillary College, o le auga lava le tasi po o le ulutala le tasi, e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo mo se lumanai, mo se manuia mo a taeao. Afa 10 malologa o le taeao 11, amata tauvaga tautalaga tausaga 12. Malo, malo i lau Afioga. Toatele lava le vasega lena, aemaise foi le vasega 12 lea o le a soo mai i le aso lava lea e tasi, ia o Sui Tauva Keneti Lema mai Sir Erdman, ia o le ulutala faaautu i ai le lauga o aafiaga o ou tagatanuu ona o faafitauli i fale o nonofo ai, ae po o a foi ni tulaga e tatau ona faia. Sui Tauva lona lua o le susuga ia Desmond Ene Vanilau mai Kolisi Alii po o Tama De La Salle, e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. O le susuga ia Victor Petelo, Sui Tauva lona tolu, mai Mount Roskill Grammar School, o aafiaga o upega tafailagi, ia pei ona taua i le ulutala. A Sui Tauva lona fa, ia o le susuga o le susuga ia sorry o o Victor lea sa maea atu o le Sui Tauva lona fa, o le susuga ia Taui Tauina Tauinaola Ofisa Moli mai Kelston Girls College. Ia i le autū e faapefea ona ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo. Sui Tauva lona lima, ia o le susuga ia Sam Saega mai Papakura, o a aafiaga o ou tagatanuu ona o faafitauli tau fale o nonofo ai. Sui Tauva lona ono, o Omeka Fau mai Alfriston College, o a aafiaga o ou tagatanuu ona o faafitauli i mea tau fale. Sui Tauva lona fitu, Miriama Timoteo mai le Kolisi a Manurewa, ia i le I le ulutala ua faaupuina o aafiaga upega o fesootaiga lautele i lagona ma uiga faaalia o tagata Pasefika, o lona uiga ia o lo o tulimataia lava ia social media websites. O le Sui Tauva lona valu, Michael Matiasi, Kelston Boys High School, e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei lau measina tuufaasolo. Tuitauva lona 9, Vaatausili Loli Sio mai le Kolisi e Tangaroa College i le autū lava le tasi. Suitauva lona 10, Metanoia Falevai, Falevaai, mai le Kolisi o Otaū i le autū lava le tasi pe faapefea ona ola ma faatino le measina. Suitauva 11, Maria Tofilau mai le Aoga Pakuranga College i le ulutala lava le tasi pe faapefea ona ola ma faatino i le measina i le taimi nei. Suitauva lona 12, le Faitulagi Tausisi Auapaau, ia mai le school, mai le aoga Southern Cross Campus, o a aafiaga o ou tagatanuu ona o faafitauli i mea tau fale. Suitauva lona 13, Jeremiah Fasa mai le Kolisi a Henderson High School, o a aafiaga upega o fesootaiga lautele i lagona ma uiga faaalia i tagata Pasefika. Suitauva lona 14, Fuarosa Ribley mai le Kolisi Mount Albert Grammar School, e faapefea ona ola ma faatino i le taimi nei le measina tuufaasolo. Suitauva 15, Feterika Sanele Maiava mai le Kolisi a Magele, i le autū lava le tasi pe faapefea ona ola ma faatino ia i le sini autū foi o le Polyfest o lenei tausaga. Suitauva 16, ia o le susuga ia Fermavanae, Fermavanae Maee mai le aoga Papatoetoe High School, o a aafiaga o upega, ia o fesootaiga, ia po o upega tafailagi foi, ia o le aulua o le ulutala lena. 17, o le susuga ia Edmina Asomua mai le Kolisi James Cook High School, e faapefea ona ou ola ma faatino ia i lau measina i le taimi nei. 18, o le susuga ia Alfe, Alpha Oneata, Waitakere College, ia i le autū lava le tasi ma le sui mulimuli o le tauvaga tautalaga le 12, o Aaone a Sam mai le aoga Auckland Girls Grammar School i le autū faaupuina e faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei i lau measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. Ia ona feagai foi lea ma le malologa ia faasee atu ai ia aua le isi vaega o le tauvaga. Manaia. Toatele lava ia matauina le toatele o le fanau ia ua lautogia foi auā ia tauvaga lauga o lenei tausaga lau Afioga. O le matua toatele lava. A, ua afika nei ai, a le manaia o vaega ia e faatino ai le e o ulutala ia e saunoa la a tapena ai le fanau. Taua. A masalo te tasi le vaega na e totoe lau Afioga. Oi, manaia la. Pe te finagalo ai, a lea lau tolaulau atu. Ia, saunoa ia. Ia, o le vaega mulimuli lea pei ona faailoa mai, o tautalaga le saunia. Ia, o lona uiga, ia e faatoa maua le ulutala i o. Ia, i le aso, a o sui tauva la nei, o Tino Falaniko mai Alfriston College, o le susuga ia Revelation Manu Malealiae mai le Kolisi a Magele, ia, o Feagaiga Adriel Solomauava mai Mount Roskill Grammar School. Solomuavaa, sorry, Solomuavaa. O le sui tauva lona 4, o le susuga ia Nora Siosi mai Southern Cross Campus. Sui lona 5 o Eli Eli Maee mai James Cook High School. O le sui lona 6, Lorelio Togafiti mai Manurewa High School. Sui lona 7, Valentine Iulio Iulio mai Tangaroa College. Sui lona 8, o le susuga ia Reti Lui Pauiva, Pau, Pauli, ia mai le Kolisi a De La Salle. Sui lona 9, Jeremiah Avaomotu mai le Kolisi a Papatoetoe ma le sui mulimuli, ia o le susuga ia Silauniu Enosa ia mai Sir Edmund. Ia, o lisi la na o fanau ua lautogia foi, ia aua tauvaga tautalaga po o tauvaga lauga foi o lenei tausaga i lauga tapena ma lauga e le tapena. Matua manaia, impromptu. Impromptu. Ia, taimi lea e, ia, o le toa foi o le loto latou ia e tu ai i luma. Malie Ia, e le i tapena, ia alu loa. Ia, o se vaega taua o le taumafaiga o le fanau, ia, o le faatautalaina lea, ia, ma faamatalaina ia ni manatu, ia, aua foi ulutala o lo o faapea ona lautogia ai a latou tauvaga. Ia, po o ai lava e malo, ia, e le mua uma ni vaa ona o le tauvaga. Ia, a o lau au faamasino, ia ua mua uma lava. O le toa o le loto e tuu i luga le lima, ia, Ua lava ina lena. ia e finau, ia, o se, o se, o se talitā e le maua uma e tagata, le fiafia e tautala, a, ia ma faamatala. Ia manatua, o le gagana, o le tā measina lea. A, se tasi o measina. Ia lea la ua tapena i ai. Malo matua, ia e faapea foi fanau. Ia o le a tapena atu i lea faamoemoe. Faafetai mo le tatou polokalame a, i le tuuina mai lau fetalaiga Tootoo Manino. Ia ua manaia. Ia o le tasi lea mea sili o le tapuaiga a matua, o le faafofoga mai o lau atu le igoa o lona alo. Malie lava. Ia, faamalie atu foi i isi itu o le atunuu. Ia, a o le mea lava lea o le tatou leitio, a i ai foi ni vaega e fia faaleoina, ia o a outou foi festival, ia, fesootai mai le tatou ofisa e fiafia e faailoa vaega aua le tapuaiga. Ia, aua e mulina foi ni foli a o ni oli, ia e le sili foi le ta'i i le tapuai. A, ia, o tapena fanau. Ia manuia le alo atu o i latou uma lava sa faaleoina o latou suafa. Ia, tapena atu i lea vaega taua o le tou festival. Ia, ia alofa le Atua e sao ma manuia faamoemoe. Ia, lea ua oo mai foi i lenei itula, ua uma foi le ta taimi. A Tootoo. Malie lava lau Afioga. Ua mataina foi le faamoemoe o lenei afiafi taulugaina ai le ta Sapati manuia, ia aua le logologo puialiiina o le atunuu, ia ma matua foi i tapenaga, ia mo nai fanau i lenei vaiaso. I manaia lava faatulea i ona luma ma Ioe. sasa mai loa lana lauga Ia, o le taimi lava lenei. Ia, ia faatoa le loto. Ia, aua o le manaia le vaega lea, o le tautalaga. O le o le o le speech, e le o se lauga o se ava ma ni vaega faapena pei ona i ai. Ia, ia a manaia le finagalo foi na ae le Komiti. Ia, ia manuia le faamoemoe o le fanau, malo i faiaoga, o matua, o latou uma o lo o velo aso, ia aua le tapenaina. Oi, a o le malolo taua, e faamalo atu i le paia Pasefika i Dunedin, matagofie le festival lea na faatinoina i le Aso Toonai. Pei ona molimau atu le aso ananafi, ia sa auai atu sui o le tatou leitio, ia aua foi le moliina mai ia o ata matagofie o le faamoemoe. E faamalo atu i le Tamaitai Faatonu Sili, ia se i vae atu le faletua o le faafeagaiga, ia CEO o le Pacific Trust Otago, ia Nimo Allen, ia lea sa faapea Too, Nimo, Too Faanimo, ia malo faafetai i lau Afioga i le Faatonu Sili ma le latou uma puleaga o le PTO ma i latou uma ia o le community eseese sa faatinoina ia faamoemoe mai le Iunivesite mai le Polytechnic ia o Ekalesia eseese o le Fono Faufautua ia ma i latou ia matamata atu le matagofie o le aso ananafi. Ia malo fai mea sili ia e faia lava oe o mea sili ia ma e sili ai lava ia ma sili ai lava ma tatou aganuu ma tulaga o lo o faapea ona outou apoina ia ma faalauiloaina. Ia faapea foi festivals i isi itu ma lea itu i o tatou aai eseese, ia malo lava le faiva o lo o faatinoina, ia aua o nei lava vaega uma, ia e tele lava ina volunteer, ia o tele lava e faaaoga ai foi le seleni ma le taimi ma tulaga faapena. Ia a o le a la le mafuaaga? Ia, o le faaleleina o le fua ia ma le finauga ia o le tatou nopiai ai foi i lenei atunuu, ia aemaise ia o finauga, o mafaufauga ia ma lumanai o fanau. Po o fea lava o tapena mai ai, o lo o tapena lava ia le tatalo ia ma le faamalosiau ia a matua aemaise o taitai o le community, ia le nofo a faafeagaiga aemaise foi ia o tupu ma ee o le atunuu o lo o faapea ona taitaia ia faamoemoe matagofie. Ia, faaiu atu ai le ma polokalame i lenei afiafi. Faafetai tele Samoa i lau mafuta mai. Ia faafetai foi ia i lou soatau, ia aua foi le inisiniaina o tatou masini i lenei afiafi, aemaise foi o tufasasia o le tatou Toa Sports, ia pei ona i ai tatou polokalame aua le tautuaina o oe Samoa.